Schéine gudden Owend, hei ass de Steeseler Fernseh mat der Emissioun vum 15 Abrëll 2016. D'Harmonie vun der Steeseler Gemeng huet op hire Schouconcert invitéiert, an dat zesumme mam Orchester Sound Express. Awer ier mer an d'Hal Norbert Melcher ginn, fir d'éischt e puer Biller vun der Hellger Kamioun. Fir eis Kanner hu mir d'Thema gewielt, Mat Jesus ënnerwee. Mir hu versicht duerzestellen, wat eis hëlleft, de Wee mat Jesus ze goen. Den Ufank vum Wee ass d'Daf. Do goufe mir an d'Famill vun der Kierch opgeholl a si Kanner vum Herrgott ginn. Als Kanner entdecke mir Jesus a seng Botschaft fir d'éischt an der Famill. Eise Wee ass net ëmmer liicht, mee och mol méi beschwéierlech. Mir sinn drop ugewisen, datt d'Matmënsche fir eis Brécke bauen, awer och mir si geruff, Brécken zu de Matmënschen ze bauen. Duerch d'Wuert vun der Bibel schwätzt Jesus och haut nach mat eis. Eng wäertvoll Hëllef ass eis Bezéiung zu Maria. An der Gemeinschaft vun de Gleewege kréie mir d'Chance, eise Glawe lieweg ze gestalten. Och an der Schëpfung begéine mir Jesus. Dir entdeckt op eisem Bild d'Äre fir d'Brout, d'Waasser, d'gréngt Feld an de bloen Himmel, d'Himmelsdéierchen an d'Blummen. Jo, all dës Spueren an der nach vill méi féieren eis zu Jesus. Besonnesch awer Brout a Wäin weisen eis drop hin, dass Jesus wierklech bei eis ass. Hien invitéiert eis, seng Léift ze deele mat alle Mënschen. Dofir, kommt mat op dee Wee mat Jesus a looss dech beschenken. Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn vun eiser Harmonie, ech begréissen Iech häerzlechst op eise Showconcert 2016. Besonnesch begréissen ech den Här Buergermeeschter Jean-Pierre Klein mat senger Madamm, den Här Deputéierten a Schäffe Marcel Oberweis, den Här Schäffe Fernand Marchetti an d'Madamm, d'Gemengeréit, den Här Éierendirigent, den Här Paschtouer Georges Hoffmann, all Frënn vun der Harmonie an Frënn vun den Nopeschmuseken. Fir d'zweet Kéier fënnt eise Gala an der Form vun engem Showconcert statt. Mir begréissen den Orchester Sound Express, deen den Owend de Partner vun eiser Harmonie ass. Esou e Concert ze organiséieren heescht vill Aarbecht am Viraus maachen, heescht och déi néideg finanziell Ënnerstëtzung siche goen. Mir hu fir dëse Concert unzekënnegen eng Broschür erausginn. Nieft interessanten Informatioune publizéiere mir an dëser Broschür d'Nimm vun eise villen Donateuren an och déi vill Annoncen, déi mir vun eise Geschäftsleit kritt hunn. Nach eng Kéier villmools Merci un se alleguerten. An déi, déi e bësse méi spéit u waren, déi leider net méi konnten an der Broschür sinn, och fir déi soe mer nach eng Kéier Merci. Mir soen alle Spender villmools Merci fir déi grouss Ënnerstëtzung, mat där mir dës Showconcert op d'Been brénge konnten. Och ech wëll Iech alleguerten häerzlech begréissen an e puer Wuert zu eisem Schouconcert soen. Eisen Thema vun dësem Joer, Harmonie meets Soundexpress, vum Evergreen bis zum neisten Hit, dierft Iech sécherlech gefalen. Dobäi, an dat wëll ech ervirhiewen, si fir eng éischte Kéier an der grousser Formatioun eis jonk Musikantinnen a Musikante vun eiser Jux, der Jugendkapell Steesel dobäi. En Applaus soen ech fir eis Jugend, awer och en Applaus fir eise Chef, de Marc Desorbé, deen eis jonk Leit mat vill Gefill un eis grouss Musek eruféiert. Mir sinn houfreg, Dir Dammen an Dir Hären, op eisen Nowuess, deen ass eis Zukunft vun eiser Harmonie. Ech wëll awer bäifügen, datt de Fait, datt haut déi jonk Leit eis Reie verstäerken, och de Produit ass vun der gudder Aarbecht vun der UGDA Museksschoul an eiser Gemeng, déi beschtens fonctionnéiert. Presidentin, léif Musikantinnen, Musikanten, léif Acteure vum Soundexpress, un der Spëtzt dee formidabelen Navigator, deen eis hei duerch de Programm gefouert huet, an dat mat der gréisster Kompetenz. deen dat ganz jovial gemat huet, deen dat optimal gemat huet mat engem formidabelen Debut. Iech Félicitatiounen, awer och selbstverständlech eiser Harmonie villmools Merci fir dee formidabele Concert. Mir si gewinnt, dass d'Galaconcerte vun eiser Harmonie den Héichpunkt ass vun eise kulturelle Programmer, musikalesche Programmer hei zu Steesel. Ëmsou méi haut och nach, well mer an duebeler Formatioun waren. Dir hutt schonn, ech hunn elo grad gelies, an Ärer Virstellung, an där flotter Broschür geschriwwen, dass Der Iech géing freeën, dass et Iech géing eng grouss Freed maachen, fir hei bei dësem Concert mat eiser Harmonie matzemaachen. Dat ass total gelongen. Mir haten awer och d'Freed, Dir hat d'Freed gehat, fir matzemaachen. Mir haten awer och d'Freed, fir Iech nozelauschteren an och nozekucken, Wéi groussaarteg, datt Der dat fäerdeg bruet hutt, fir dat Zesummespill do ze realiséieren. Mir och ganz frou, ëmsou méi, an ech mengen, dat ass schonn eng Réussite gewiescht, ëmsou méi, well Der e gemeinsame Chef hutt, de Marc Desorbé, deen a voller Kompetenz sech sécherlech agesat huet, fir dat hei esou fäerdeg ze bréngen, wéi en dat duergestallt huet. An duerfir, Här Desorbé, eis Félicitatiounen fir dat, wat Der hei haut, déi Show, déi Der haut hei presentéiert hutt. Och ech muss och begréissen, dass mer erëm e Stéck weiderkomm sinn an eiser Aarbecht, eiser Zesummenaarbecht, Musekscoursen, Jean-Marie Thein, Marc Desorbé, d'Resultat ass do mat engem Jugendorchester, dee sech ëmmer erëm nees verbessert. An ech géing mer wënschen, dass dat an Zukunft nach weidergeet esou an där Zesummenaarbecht. Zweiwelen och net drun, dass mer do och déi beschte Resultater kréien. Wëll ech och nach soen, ech wëll Iech dat net virenthalen, mir sinn och bestrieft, fir de Stellewäert vun eiser Harmonie hei och hëllefen ze steigeren, doduerjer datt mer elo zu Steesel virgesinn hunn, fir eng Maison de la Musique ze realiséieren, opzeriichten, déi och där ganzer musikalescher Animatioun hei zu Steesel wäert zegutt kommen. Duerfir, mir hoffen, mir sinn iwwerzeegt, op Äre weideren Asaz. A Madame Presidentin, wann Der mar den Owend de Bilan zitt an Ärer Generalversammlung, dann wäert Der e positive Bilan kënnen zéien aus alleguer deenen, vun alleguer deenen Aktivitéiten, déi mer am Laf vun der leschter Zäit gemat hunn. An ech wënschen Iech elo, ech kann net do sinn mar den Owend, ech sinn dës, dës Woch zu Stroossbuerg, mee elo géing ech Iech, géing ech Iech mat op de Wee ginn, dass Der an der Zukunft och vill Succès hutt an nach vill Freed mat der Musek an dass Der se nach ëmmer esou weiderbréngt, wéi Der dat entaméiert hutt fir ze maachen. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären, hei eisen zwou Formatiounen, eiser Harmonie, dem Sound Express, villmools Merci, Félicitatiounen, bonne Chance fir d'Zukunft an Iech allegueren nach e schéinen Owend. Dat war de Programm fir d'Emissioun 219 vum Steeseler Fernseh. Mir gesinn eis erëm den éischte Mee. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.